Mae'r celfyddydau gweledol yn wych at greu profiadau dysgu sy'n hwyl ac yn gofiadwy. I wneud yn fawr o brosiect celfyddydau, canolbwyntiwch ar y broses, nid dim ond y cynnyrch terfynol. You've got lights and darks, and that's a really good way to show a texture. Wow. Trwy ddatblygu cyfres o wersi, nid dim ond un ar ei ffynnu hun, fe gewch y gorau gan eich ddysgwyr ifanc, gyda rhoi lle iddyn nhw fagu sgiliau personol fel dyfalbarhad a disgyblaeth. How many sides is each shape going to have? Six. So what shape is it? A hexagon, well done. Mewn sesiynau cynnar, fe allech ddysgu technegau celf allweddol, fel cymysgu lliwiau a braslunio, neu arbrofi a gwahanol ddeunyddiau. Ond gallai fod yn afannau cychwyn eraill i'ch dosbarthiadau celf. Mae'r disgyblion yma'n casglu delweddau sy'n cysylltu ar gair ffiniau. Mae hyn yn sbarduno taith greadigol sy'n gallu cyrraedd canlyniadau cyffroes, fel y darnau celf haniaethol yma. A chreu ymdeimlad o ddarganfod yn hytrach na dim ond dal cynnyrch terfynol mewn cof. Gall gwersi olynol rhoi mwy o amser i'r dysgwyr gynllunio a datblygu darn sy'n datblygu ei syniadau. Erbyn y wers olaf, fe allech atcamu at roi dewis rhydd iddyn nhw o ran y deunyddiau maen nhw'n ei defnyddio a'r gelf maen nhw'n ei chreu, fel ei bod yn cael cyfle i defnyddio'u dychymyg a chreu y digrwydd go iawn. Mae hyn yn ymorol mae nhw eu hunain piau eu gwaith, ac yn dathlu gwreiddioldeb ac unigoliaeth. So you've got the dark tones and now you're putting lighter tones in. Excellent. Os oes gennych fan oriel yn eich dosbarth, caiff eich dysgwyr ddewis pa elfen o'r gwaith maen nhw am ei harddangos. Gallwch eich annog i ddewis gwaith o'r cyfnod datblygu ac archwilio os cawson nhw flas arbennig ar y rhannau yma o'r prosiect.